Жауыңды өзің жайғамасаң, өзгенің көмегінен не қайыр? Орыстан көмек сұрасақ, орысқа бодан болдық. Қытайдан көмек сұрасақ, ерден қолтыққа қалдық. Қайда барсаң да қорқыттың көрі. Не істейміз? Соғысу керек. Қазақтың туын батыр баян ұстайды. Баян, баян! Қалағаныңды ал да, қарындасымды қайтар. Қазақтың жерін босатасың. Бір сен үшін жаным қорған. Егер жарым болмасаң, өлемін. Ендеше қашайық. Жоңғардың қызына еріп, қашып кетті ойбай. Жалғызының оян, сатқын болып шықты. Сатқын болғанша. Батыр. Махаббат пен борыш. Соғыс емес, бітім тілеп келдік. Жоңғар елі қазақ жеріне бұдан бұлай аяқ баспауға ант етеді. Анау сол шекара. Қазақ пен жоңғардың шекарасы. Жауды ақ найзасының ұшымен түйреген сайын даланың сардары. Батыр Баян. Ел арнада.